La mayoría de festivales de música folclórica, no todos, pero la mayoría, incluyen siempre las nuevas propuestas, y las nuevas propuestas vienen con pop, vienen con fusión y con novedades. Entonces, en el Festival de Valledupar en Colombia, la leyenda vallenata también incluye en un momento invitados que vienen de fuera y con propuestas más modernas. Por supuesto que debe haber una polémica sobre esto siempre, como siempre la hay entre los puristas, los tradicionalistas y los que desean evolucionar de alguna manera fusionando la música. Yo soy Peter Manjarres, cantante de la música vallenata, Sergio Luis Rodríguez, el acordeonero, somos de la nueva generación del vallenato. Ay, ya tengo tus besos, ya soy feliz. Al fin esta pena se pudo acabar. Ya tengo tu amor, no hay pa' qué sufrir. Solo quiero vida pa' poderte amar. Ay, ya nos queremos, ya nos amamos. ¡Viva el amor! ¡Viva los novios cuando se aman de corazón! Nosotros somos la nueva generación y fusionamos bastante la música vallenata, pero sin olvidarnos de la esencia del folclore. Y en este caso invitamos a uno de los acordeoneros más importantes de la música vallenata, como es Emiliano Zuleta, y Sergio Luis en el piano y a la vez en el acordeón. Y quisimos rendirle un homenaje a todos los grandes del folclore vallenato. Y nos ha ido súper bien, ya en menos de una semana hemos vendido más de 10.000 copias. Ay, ya nos queremos, ya nos amamos, ¡viva el amor! ¡Viva los novios cuando se aman de corazón! ¡Y que vivan los novios en Perú! ¡Vaya! El objetivo de nosotros es rescatar la música, la esencia, la tradición, con lo que crecimos nosotros, por lo que somos nosotros hoy en día. ¿Listo? Gracias. Gracias. Un aplauso a usted, amigo, Valledupar, de su cultura. Y se diga, si seremos tan felices, el papá de los amores A lo largo de todo este especial del Festival de la Leyenda Vallenata hemos sentido el acordeón de mil maneras. Yo creo que es importante ingresar al corazón mismo de una escuela de acordeón, y también por otro lado tenemos a los repentistas, que son esos grandes improvisadores que recitan y que van creando historias en el momento que se les va ocurriendo, como lo van sintiendo. De esta forma ya vamos a cerrar este especial que ha estado ubicado en un lugar estratégico musicalmente hablando, Valledupar, la capital del César en Colombia. Y será hasta la próxima con Sonidos del Mundo. Chao, chao. Mi vida junto a tu vida siempre
estoy cantando en el valle, con cariño a Prehuente. Lo que queremos con la nueva campaña es el riesgo convertirlo a favor y decir a la gente de afuera, al turista, que el riesgo que tienen de venir a Colombia es que se quieran quedar. Ya con la pasión nuestra, vivir nuestra pasión, nuestro amor y nuestro encanto por nuestro país y por el valle. Nunca me imaginé que un tren se llevara en su viaje aquellas ilusiones que de niños nos juramos. Todos tus sentimientos los guardaste en tu equipaje. Quisiste consolarme y me dijiste yo te amo. Desde entonces no supe qué sería de tu vida. Desde entonces no supe si algún día regresabas. Los amigos del pueblo preguntaron si volvías. Llorando di la espalda, no les supe decir nada. Ayer que regresé a mi pueblo, alguien me dijo que ya te casaste. Mírame y dime si ya me olvidé.